Bidh friogadan eadar-dhealaichte aig a h-uile duine dè tha san taigh-cèilidh. 'S e àite coimhearsnachd a th' ann, far am faodadh daoine a thighinn còmhla 's cruinneachadh gus Gàidhlig a bhruidhinn agus gus Gàidhlig a chluinntinn agus ag ionnsachadh mu dheidhinn dualchas na Gàidhlig. 'S e iomairt shòisealta a th' ann agus 's e àite cruinneachaidh a th' ann. Bha an t-uabhas ag innse dhomh gun robh iad ag ionndrainn an cèilidh, daoine dìreach a' nochdadh aig an doras agus a' dol a-steach dhan taigh agus a' bruidhinn an Gàidhlig agus a' bruidhinn mu dheidhinn naidheachd sam bith a bh' ann. Bha mi mothachail gun robh tòrr de dhaoine a bha fileanta a' fuireach a-muigh air an tuath agus bha iad gu math aonranach. Chuir mi a-mach gun robh Gàidhlig nam theaghlach, 's bha mi airson Gàidhlig ionnsachadh. Thòisich mi air PhD an uair sin. Nuair a chuir mi crìoch air a' PhD bha mi airson fuireach ann an Leòdhas. Chuir iad fàilte blàth romhamsa agus tha iad air a bhith cho cuideachail. Agus mar sin bha mi airson rudeigin a thoirt air ais dhan a' choimhearsnachd. Agus thuirt mi rium fhìn, uill, tha iad air a bhith cho math sin, tha mi a' dol a thoirt an taigh-cèilidh air ais dhuibh. Tha muinntir an àite, tha sinn gu math taingeil gu bheil iadsan a' tighinn a-steach. A h-uile latha, a h-uile latha fosgailte. Coinneachadh daoine, cupan tì, agus coinneachadh daoine ùra agus tha mi air coinneachadh daoine bho feadh an t-saoghail. Bidh mi a' tighinn a-steach an seo dà no trì uairean a h-uile seachdain. Tha mi cinnteach gu bheil e a' cuideachadh daoine a thighinn a-steach 's tòiseachadh còmhradh leis a' Ghàidhlig. Bha mi ag ionnsachadh mòran dhaibh fiù aon fhacal a ràdh. Ma gheibh iad dà fhacal a ràdh airson cupan tì fhaighinn, ma dh'iarras iad e sa Ghàidhlig, gheibh iad beagan dheth a-rithist. Tha mi air a bhith ag obair an seo fad an samhraidh, so faisg air ceithir, còig mìosan, tha mi a' creidsinn. 'S e àite dìreach cho cofhurtail a th' ann. Nuair a tha mi a' tighinn a-steach a dh'obair, tha an-còmhnaidh duine suidhe air a' bhòrd mhòr, agus tha mi, you know, "Dylan, hello, ciamar a tha thu?" Is mise Daibhidh is tha mi air a bhith ann an taigh-cèilidh airson còig mìosan. 'S e tòrr spòrs a th' ann, actually. Tha tòrr daoine a' smaoineachadh gu bheil obair dìreach làn uair a thìde fada, dìreach boring, ach tha mi, honestly, like, 's caomh leam an obair agam tòrr. Uill, anns an taigh-cèilidh a tha sinn a' reic, tha dhà no trì rudan ann a tha gu math sònraichte chaidh an dèanamh airson an taigh-cèilidh fhèin. Mar eisimpleir, tha clàr air a' bhalla an sin, agus 's e clàr de dh'Alba a th' ann. Agus tha na h-ainmean-àite air, 's e ainmean às a' Ghàidhlig a th' air. Dà rud às a bheil mise gu math moiteil, 's e Lingo Flamingo, Gaelic for Wellbeing, agus Scrabble Gàidhlig. Tha luchd-rannsachaidh a' faicinn cuideachd gu bheil Scrabble a' cuideachadh le ath-bheothachadh cànain. Tha mi a' creidsinn gum bi Scrabble Gàidhlig cuideachail do dhaoine aig a bheil Gàidhlig bho thùs agus do luchd-ionnsachaidh Gàidhlig. 'S e rud faodail a th' ann, ach aig a' cheart àm, tha e spòrsail. Thig a-steach dhan tana, ged nach eil tana ann. Thig gu na cèilidh, bidh fàilte chridheil oirbh, uair sam bith.